Mizoram kuva kung lo dan. Keyboard. Hong. Hello friends, welcome to new video. Let's go. Kicheu hin kisa hin nom mong mong. Anom em? Junbu ka veu te. Press ho in ahi, no ba no jeng. Hi hi le pasal ho junbu. Na, chi thum, chi toilet. Hiche lang side hi numei a ahi, ga ve kit u te. Numei room ga ve kit u te. Echo jong hat dan dan. Press ho hi changkang mong mong. Chi hi numei junbu. Numei junbu. Chia hi tui he pot thei. Ai, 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 iti he da. Ai, kata, ai, kata, ai, kata. Ai, kata. Chi. This toilet. Mizoram press ho hi changkang mong mong. Lo karo, anuam lutuk e, lo karo, lo karo nge. Houin neitu. Chi community hall ahi e. Chi chapang ho. Woo! Check it out. Mizo ho, Mizo. Press ho houin kan vetsah ding ahi o. Na view po. Yeah, let's go. Let's go. Whoo, check it out. Chi hi asep phat diu ahi. Presbyterian Khawzawl Kohhran. Tui dap jong um a. Chia hi tui dap he pot thei hi kit nalai. Ready made ahi e. Nisa hi veu po. Press ho hi changkang behseh uve. Woo, very changkang. Chi hi houin ana sah phat diu ahi e chi hi. Chi hi aphet diu. Khongai ti ma vo. Chi houin de. Chi an phet diu. Chi houin a an man diu. Agam agam a kuva lei. Ha? Hiche lang asao dan hi 85 feet. Hiche lam hi 54. Ana hisap uvo iti bang. Iti ba len, iti ba len hem na hisap jeng uvo. Wow, houin sung. Keyboard. Hong. Wow, smart mong mong e. Achung lang. Woo. Very smart. Chi aphet kit diu nalai pa mai e. It um e. Chi aphet kit diu hi nalai chu ka den hi banga hoi nalai a. Press hoi hao mong mong. Kum sagi cha ula. Ma lamkai na. Kum sagi bou chi pan. Achung. Press houin kan vetsah hi. Tua hi lou lang ka chi hon de. Ha, lou lam ka jon hon tai tua hi. Tua hi houin kan vetsah a tua hi lou lam. Kuva lei na veu vo, ka pute kuva hon. Hiche hi mi ahi e. Na veu te o. Ya, kuva ga pan tai o. Kuva season hi di ta hi. Hiche hi veu vo kati, min pha le ta hi lo thei lo a ne ne thei. Aw, camera hoi mo ji bo hi o. Kuva ga hi tama tam hi. Phew, chi ahi. Ha, kuva tam e. Kile la, kile la. Chi ahi e, ka pute hon na veu vo. Let's check it out. Vat phat hita hi. Alen sese hi kung 2800 ti ho hi di ahi. Chi hi kum khat a hi. Ijat da jo ju mang kihepon, doh ding ahi. Hiche kum khat a hi lakh 2, lakh 3 a ajoh ji ahi. Hiche mahajon. Kuva mahajon kisoh ta. Kuva bol hi lap am lap hi am se vo. Lakh 3 ho a ajoh ji ahi hiche sese hi. Chalang a hi atu be, aphu be oi kit in la. Tua hi akiphu be na langa kache hon ding kan vetsah nalai ding ahi. Chu ho hung len, chu ho sese hung len le, ijat a joh te dem vang kei tapoi. Ya, che ve jeng vo. Woo! Min nai lo. Ka hi, che kuva ga. Woo! A few moments later. Tua hi, kuva kunga, a kal a kuva ga, amin hu kalo. Akal thei di hinam. Sa la kipanin. Kal e. Oh. Hey. Akal na hi feet 10. Feet 10 ham bou hin i van lel ta ya. Akal louvin, tuhin, ol cha chan hung kijuh tha tai. Akal na hi feet 10 le feet 5 ho ham bou hi. Akal ni lo. Os. Kuva ga kei hin pi kit in. Hung kum tha hi lai in che. Ka khop ba le. Mizoram kuva kung lo dan. Hi lai hi. Tai. Che he ga lo che che. Che ga lo vin. Phat se jong khe nai poi e. Tumam, sat ke patep de. Del dan dan ve jeng vo. Hoi thei dan hiu. Wah. Tui ding dan hi, kuva ni ho. Na ve vo, ga hoi thei dan hi. Yan thei mo. Bo khat a hi ijat amam ka sim hon ahi. Hei ha ka first time hi kuva phung ka. Khop um thu e. San thei to. Bo khat a hi pum 100 le pum 50 a um e. Let's go. Ole, tunia dinga video chan hin tin. Nabonun mangpha um nom. Next video a kimuto kit ute. Bye bye. I am going to make a new video, so please whatever. Please, I want to reach 1 million.